Selamat datang, berjumpa lagi dengan saya Marco Sonada. Kali ini saya akan coba jelaskan bagaimana cara membuat background white brush black shadow menggunakan Adobe Photoshop. Setelah terbuka, buatlah lembar baru dengan ukuran 1366 pixel kali 768 pixel, kemudian OK. Ubah menjadi warna putih. Kemudian tambahkan layar baru. Pilih brush tool. Kemudian ubah bentuknya menjadi seperti ini. Klik brush preset dan geser spacing. Tutup kembali. Ubah warna foreground menjadi warna putih. Hilangkan mata pada background. Kemudian atur ukuran brush, lalu drag seperti ini. Kemudian klik kanan, klik blending option. Tambahkan drop shadow dan atur ukurannya. Ubah distance menjadi 0. Tambahkan stroke. Ubah position menjadi inside. Ubah size-nya menjadi 1. Kemudian OK. Lalu aktifkan mata pada background. Dan jadilah seperti ini. Baiklah, sampai di sini penjelasan saya. Penjelasan lainnya saya akan jelaskan pada video selanjutnya. Semoga bermanfaat dan terima kasih.